I lecimy? Oczywiście, że tak. Dzień dobry wieczór, panie i panowie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten przepiękny mm, niedzielny wieczór. Jak najbardziej. Przepraszam za sekundkę, bo na początek oczywiście odcinka musiało przyjść coś telefonem i to jest bardzo ważne, więc sobie sprawdzę. Słuchajcie, dzisiaj jest dużo tematów i oczywiście będziemy się z nimi uporamy się bardzo, bardzo szybciutko. Zaraz wam, zaraz wam powiem, jakie to tematy, bo rzeczywiście ich jest dużo. Oczywiście, standardowo. Amazon poleca. Mam dla was kilka ciekawostek, więc rzeczywiście z tym sobie dzisiaj również będziemy się również tym bawić. Dodatkowo, co tutaj mamy jeszcze? Pomówimy troszeczkę o Xboxie, czyli o grach na Xboxa, czyli Game Pass, panie i panowie. Będzie oczywiście o tym, że Matrix 5, Matrix 5 już niedługo, powiedzmy, może zawitać, zobaczymy. Pomówimy trochę o Gwiezdnych Wojnach, bo coraz więcej dowiadujemy się na temat tych właśnie rzeczy. James Cameron, spokojnie, to nie tylko awatary, będą również inne produkcje, więc o tym sobie również pomówimy. Niestety będzie również cykl PESEL-u nie oszukasz, bo odeszli od nas między innymi Stanisława Ryster, a także Louis Gossett Jr., więc o nich sobie, panie i panowie, pomówimy. Pomówimy troszeczkę o komiksach, bo jest opcja na to, że będzie 4. Spider-Man, ale Sama Raimiego z Tobey Maguire'em. Zobaczymy, jak to wyjdzie oczywiście. Mamy Srebrnego Surfera, właściwie została wybrana. Może będzie. DC ma kandydata na reżysera Supergirl, o tym sobie mówimy jak najbardziej. I jeszcze jako ostatni komiks mam dzisiaj dla Was komiks Evangeline w rękach Olivia Wilde i Margot Robbie. O tym będzie. A także będzie o tym, że twórca Bone Tomahawk powraca, zacznie kręcić, a także pomówimy o nowym Hellraiserze. Będzie nowy Hellraiser, panie i panowie. Oczywiście będzie też cykl shorty, kiedy Wam przeczytam kilka ciekawostek, które no to rzeczywiście będą, mam nadzieję, w miarę zabawne. Oraz nowa rzecz na dzisiaj, właściwie nie tyle na dzisiaj, to od dzisiaj wymyśliłem taki cykl, jest Złowione w sieci, ale o tym oczywiście powiem Wam troszeczkę za chwilę, ale to będzie na końcu, bo możliwe, że jeżeli będzie demonetyzacja, no to będzie wyłączany. Już w tym momencie patrzę. Dzień dobry, siema, witam Cię bardzo serdecznie. Cześć, cześć, cześć. Co u mnie? Bardzo u mnie dobrze. Niedziela płynie spokojnie. Herbatka, jak zawsze, zdrówko Wasze. Mhm. Gorące. Cześć Dariusz, witam Cię. Krzysztof Wielkanoc zmienia, bilet na Pyrkon kupiony i jest dobrze. No widzisz, to bardzo mnie to cieszy. O, Jason Kruger, witam Cię. Kopę lat. Gdyby ktoś mnie szukał noclegu na Pyrkon chętnie, no, proszę bardzo. Znicz 666. Marcin, nie byłem dzisiaj kompletnie zamany. Dodałeś post o serialu Alo Alo, który chciałem skomentować, jednakże nie da się dodać żadnego z moich komentarzy i nie wiem, czym jest to spowodowane. Zaraz zobaczymy, co się dzieje. Cześć, Jurek Piechota, witam Cię bardzo serdecznie. Znicz 666. Już tutaj sprawdzę, możliwe, że masz jakiegoś bana, że dostałeś jakiegoś bana, któryś ci nałożył z moderatorów, albo ja, już tutaj sprawdzimy. Gdzie to będzie? To będzie ustawienia, tak. Ustawienia i społeczność. Znicz 666, już patrzymy. Zobaczymy, czy to zniczu gdzieś się tutaj pojawiłeś. To może trochę zająć, bo rzeczywiście tych osób zbanowanych jest dosyć sporo. To przeważnie są jakieś tam dziwne osoby z reklamami, ale skoro i tak do mnie teraz piszesz, no to wydaje mi się, że raczej nie powinno być takiego problemu. No, dobra wiadomość jest taka, że nie, jak najbardziej nie masz bana, więc nie mam pojęcia, co się dzieje. Może po prostu się wyloguj i zaloguj. Serio ma być nowy Hellraiser? O tym właśnie dzisiaj pomówimy, bo rzeczywiście to akurat jest, no dobrze wiecie, że czasami to jednak to jest marzenie ściętej głowy albo marzenie producenta, że ja bym coś tam zrobiła i coś rzeczywiście bym wymyślił, ale nie zawsze tak jest. Czasami to się sprawdza, a czasami, panie i panowie, nie sprawdza się. Co tutaj mamy? Tutaj mamy odcinek. Dobra, to było prima aprilis i będziemy lecieli od tego. Słuchajcie, dobra, więc i lecimy i panie i panowie i zaczynamy. Więc zaczniemy na początku oczywiście od Amazon poleca. Amazon poleca, już wam mówię, co to jest. Co tydzień, oczywiście, że tak, mam możliwość, żeby wrzucić. Amazon i wrzuca jakieś fajne produkty, filmy oczywiście, które są na sprzedaż w dobrych cenach. To są najczęściej Blu-rayasy i filmy 4K UHD, więc ja dla Was wybieram kilka zawsze produkcji i Wam je właśnie wrzucam. I zaczniemy dzisiaj od filmu, który no, nie jest wybitny, aczkolwiek jak dla mnie to jest fajna rozrywka. Już Wam tutaj pokazuję, udostępnij. Dajmy, a gdzie ja jestem? Co ma znaczyć? Sekundkę, nie tak. Cały czas nie pamiętam, jak to jest.
z tymi wszystkimi. Pyk. A ja gdzieś się schowałem. Chcesz to wyłączyć? O, i jestem, proszę bardzo, i super. No jest to film Lost City z Sandrą Bullock i Channingiem Tatunem, no i nie tylko włącznie z nimi, bo tam jest mnóstwo fajnych, ciekawych postaci. Proszę bardzo, wam tutaj wrzucam w tym momencie link do tego filmu. Jest to Blu-ray za 38 zł i 6 groszy. I ważna sprawa, wszystkie z tych produkcji, które wam tutaj prezentuję w Amazonie, one mają polską ścieżkę dubbingową, albo lektora, albo napisy, nieważne. Zawsze jest polska wersja językowa. Więc to jest film i wszystkie z tych filmów mogę śmiało wam polecić. To jest akurat taka komedia, coś a la Indiana Jones, powiedzmy, na wesoło, więc można spokojnie obejrzeć, spokojnie się można uśmiechnąć i dobry taki, powiedzmy, popcorniak, bo rzeczywiście, a czemu by nie? A czemu by nie może być? Kolejną produkcją, którą chciałem wam polecić, to jest The Grand Budapest Hotel. Proszę bardzo, już wam tutaj wrzucam również link. No rzeczywiście jest to zacna produkcja. Jeżeli na przykład tak to popatrzycie na to, kto tutaj występuje, no to mamy Ralph Fiennes, F. Murray Abraham, Adrian Brody, Willem Dafoe, Jeff Goldblum, Jason Schwartzman, no okej, może niekoniecznie, Saoirse Ronan, Edward Norton, Bill Murray, Judd Law, Harvey Keitel, Lea Seydoux, Tilda Swinton, Tom Wilkinson, Owen Wilson. No rzeczywiście po prostu obsada niesamowita. 53 zł dacie za tego Blu-raya, to jest ważne, to jest Blu-ray, nie jest żadny DVD, ani nie jest niestety żadne 4K, więc warto sobie to zapamiętać. Oczywiście w momencie, kiedy wy zamówicie i sobie kupicie coś z tego, Amazon mi odpali kilka złociszek. Tak to akurat działa. I trzecią, którą mamy dla was przygotowaną dzisiaj produkcją, jest to Joker. Tak, niedługo już druga część i coraz więcej niepokojących wieści jest typu, to będzie musical pełną gębą, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. 59 zł 99 groszy. Trzeba skorzystać i ważne, bo drogi widzu, jeżeli oglądasz z odtworzenia w 2048 roku i myślisz sobie, a to ja sobie kupię, no różnie z tym może być. Jak tutaj widzisz, jest tylko kilka dostępnych sztuk, więc raczej trzeba się streszczać. A dodatkowo, drogi widzu, skoro oglądasz z odtworzenia, to powiem w ten sposób, w opisie jest spis treści, możesz sobie skakać po tematach i rzeczywiście wybieraj to, co cię najbardziej interesuje. Tak więc to są rzeczy, które są ważne. Oczywiście popatrzmy, dobra, gdzie tutaj jesteśmy. Wszystko się zgadza jak najbardziej. Co miałem wam jeszcze mówić? W piątek wyszedł nowy Omen. Także Omen początek. Omen początek, panie i panowie, będzie dostępny już w poniedziałek jako recenzja, więc można go spokojnie będzie obejrzeć. Więc czemu by nie? Można skorzystać, więc jak najbardziej można zaszaleć. Dobra, patrzę, już sobie piszecie. Ja mam nadzieję, że ty będziesz dalej nadawał w 2048 roku, Marcin. No jest taka opcja, a też jest taka opcja, że nie będę nadawał. Ale to dobrze wiemy, że na dwoje babka wróżyła. Wszyscy o tym oczywiście wiemy. Dobra, to już mogę się wylogować i będzie wszystko w porządku i lecimy, bo dzisiaj tematu rzeczywiście dużo jest. Słuchajcie, czy są to jacyś gracze? Napiszcie tak, że jesteście gracze, żebym oczywiście wiedział, że nie mówię w powietrze, żebym wiedział, że to jest od was. Tak tutaj patrzę, okej, tutaj bo tu YouTube ciągle włącza jakieś nowe rzeczy, prawda? I akurat tak sobie sprawdzam, to tutaj się dzieje, co dzisiaj mi udostępnili. Nie zawsze to jest dużo, a nie zawsze w ogóle jest cokolwiek, więc tak sobie tylko i wyłącznie patrzę. Okej, tutaj teraz oczywiście wziąć, włączyć i wyłączyć. A, widzisz. Dobra. Czy są to jacyś gracze? Tak, o proszę bardzo. Coś tam gram, tak, jestem. Jo. No dobra, słuchajcie, no to dla tych, którzy lubią sobie pogrywać na Xboxie, tak? Na Xboxie, bo teraz to jest kwietniowy Game Pass od Xboxa, tutaj widzicie, artykuł jest właśnie od nich. Chociaż kwiecień obfituje zarówno w mniejsze, jak i większe premiery, to jednak przez znaczną część miesiąca możemy doświadczyć pewnej posłuchy na pomoc, abonament, usługa Game Pass. No panie i panowie, więc tutaj wam przedstawię, co można już grać. Dostępne już w tym momencie są Super Shot Mind Control Delete w chmurze PC na konsoli, oczywiście można sobie śmigać. Dostępny również już jest Lego 2K Drive, więc rzeczywiście jeżeli lubicie ogólnie
ten świat Lego to jak najbardziej mój syn uwielbia. Lil Gator Game dostępny również jest, a także EA Sports PGA Tour, EA Play. PGA to z tego co pamiętam to jest golf, więc można sobie już popykać. I od 9 kwietnia, bo już jeszcze niedostępny, będzie dostępny Kona. Gra pod tytułem Kona, proszę bardzo. Rok 1970. Karl Fobert, prywatny detektyw, musi udać się do północnej Kanady nad jezioro Atamipek, aby rozwikłać zagadkę zniknięcia tamtejszych mieszkańców. Brzmi naprawdę ciekawie, mimo że gra jest sprzed ładnych paru lat. Oraz będzie dostępna od 9 kwietnia Botany Manor. Od 11 kwietnia będzie dostępna gra Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition. Definitive Edition. Zawsze jak słyszę coś typu Definitive Edition, wersja Ultimate, to mi zaraz ustaje przed oczami Ridley Scott i te jego wersje dodatkowe specjalne. A od 16 kwietnia będzie można pograć w Harold Hollywood. Ciekawe, co to ten Harold Hollywood. To zrobiona ręcznie gra fabularna o przyjaźni i życiu na statku kosmicznym wielkości miasta. No i proszę bardzo, można rzeczywiście tak, także w te rzeczy możecie sobie pośmigać. Jak już to mówię o tym Ridleyu Scottie, to się okazało, że chyba się nie spodobało producentom przyjęcie Napoleona, bo miała być oczywiście wersja reżyserska. To zawsze w przypadku Ridleya Scotta powiedzieli: dziękuję bardzo Ridleyu Scottu, nie będzie wersji reżyserskiej tego czegoś. No i dziękuję bardzo i zmykaj. I zmykaj i koniec i to wszystko. Marcinie, czy byłeś w kinach na Nowym Omenie? Będzie u Ciebie recenzja? Znicz, tak dopiero, to ja mówiłem przed chwilą, jest dostępne już w tym momencie, ale póki co tylko i wyłącznie dla wspierających. Więc możesz, a w ogóle wiecie co? Zrobię taki trik, zobaczymy, bo to mi w tym momencie YouTube włączył i zobaczymy, czy ja w ogóle mogę, czy nie mogę. No chyba nie mogę, chyba rzeczywiście się tylko i wyłącznie pochwaliłem, że mi włączyli, ale mi nie włączyli. No nieważne, mniejsza większość. W każdym razie jest już dostępny dla wspierających Omen początek, dla wszystkich wjedzie chyba, domyślam się, że jutro, bo to jest kultowy horror, bo już wszystkie filmy w cyklu Omen były omawiane jako w serii kultowe horrory, więc akurat jak najbardziej będzie. Kiedy będą recenzje gier na tym kanale? No tak jak zawsze, czyli nigdy. Na tym kanale się nie zajmuję recenzjami gier, tylko i wyłącznie filmy i seriale. Oczywiście wspominam o tym, co wychodzi, jakie są nowe gry właśnie w trakcie odcinków na żywo, ale recenzją gier się nie zajmuję tutaj. Nowy Omen podobno jest dobry, jestem ciekawa Twojej oceny. Według mnie jest dobry, ale to już zobaczycie więcej, co się dzieje no jutro jak najbardziej. Dobra, lecimy dalej, bo Xbox jest w miarę szybki. Matrix, panie i panowie. No to jest zaskakujące, ponieważ mieliśmy 3 części, gdzie produkował je Joel Silver, to ten między innymi facet od Wikidaiła, Komando, Predatora i tak dalej. W każdym razie reżyserowali je bracia Wachowscy. Potem dostaliśmy wiele lat później 4. część, którą reżyserowała już Lena Wachowska bodajże, bo w międzyczasie bracia stali się siostrami. No i teraz wychodzi na to, że będzie 5. Matrix. No właśnie, 5. Matrix akurat nam podaje deadline. I co tutaj się będzie działo z tym Matrixem, słuchajcie? Bo nowa część Matrixa dostała zielone światło. No, zielone? Aha, super śmieszne. Nad jej scenariuszem pracuje Drew Goddard, nominowany do Oscara za fabułę Marsjanina. Nie za fabułę, tylko za scenariusz. Drogi filmeby, jeżeli już tłumaczycie przy okazji, używając Google Translator, sprawdźcie, co się pisze. On również stanie za kamerą. Lana Wachowski objęła stanowisko producentki wykonawczej. Krótko mówiąc, z tego, co właśnie dowiedziałem się, producentka wykonawcza, ale nie będzie w ogóle się zajmowała filmem. Tylko po prostu było nazwisko, więc kasa. Czy Goddard okaże się właściwym człowiekiem na właściwym miejscu? Czas pokaże. Sam podkreśla, że seria Matrix miała olbrzymi wpływ na jego życie. Nie będzie przesadą stwierdzenie, że filmy Matrix zmieniły zarówno kino, jak i moje życie. Wyjątkowy kunszt Lany i Lily inspiruje mnie każdego dnia i jestem niezmiernie wdzięczny za szansę opowiedzenia historii w świecie, który stworzyły, dodał Drew. Na razie nie podano, czy oryginalna obsada, czyli Keanu Reeves, Carrie Ann Moss, Lawrence Fishburne, Hugo Weaving i Jada Pinkett Smith powrócą. Biorąc pod uwagę, jaka jest, że tak powiem, gównoburza wokół Jady Pinkett Smith, raczej bym mówił, że nie, że ona nie powróci. Lawrence Fishburne, Carrie Ann Moss, czemu nie? Tylko domyślam się, że skoro jest pomysł na nowego Matrixa, mogą chcieć powiedzieć to całkowicie od początku.
Ostatnia część cyklu Matrix Zmartwychwstania zadebiutowała w 2021 roku. A kim jest Goddard, panie i panowie? Już proszę bardzo, największe osiągnięcia, którym może się poszczycić Goddard, jak dotąd to są takie. Za Marsjanina w reżyserii Ridleya Scotta został nominowany do Oscara. W jego scenopisarskiej filmografii znajdują się także takie tytuły jak serial Daredevil i to mu się chwali, bo rzeczywiście Daredevil to jest dobry serial. Film World War Z, pamiętacie, to jest ten z Bradem Pittem między innymi, Projekt Monster, a także Dom w głębi lasu, który również wyreżyserował. No i to rzeczywiście, jeżeli to jest ten Dom w głębi lasu, to tak, to jest rzeczywiście fajne kino, fajne jajo, dobrze się to ogląda, rzeczywiście niezła rozrywka. Sekundkę wyłączę tutaj, bo będzie jajo. Ostatnio pracował nad filmem Project Hail Mary w reżyserii Phila Lorda i Christophera Millera. Gwiazdą ma być Ryan Gosling. Jeżeli nie pamiętacie, to Phil Lord i Christopher Miller są panowie odpowiedzialni za Spidermana, czyli Milesa Moralesa. A o czym był ostatni Matrix, chyba nie ma co mówić, bo rzeczywiście też była robiona recenzja na kanale. Jeżeli nie wiesz, Piotr, tam chodzi o to, że ich fundacja charytatywna ma, delikatnie mówiąc, wielkie problemy. Otóż wszystko było w porządku, rzeczywiście zbierali pieniądze i przekazywali na cele charytatywne, ale po tym jak Will Smith pewnego dnia stwierdził, że w trakcie ceremonii rozdawania Oscarów sprzeda plaskacza Chrisowi Rockowi, nagle wszyscy sponsorzy się odwracali. No i okazało się, że dziękuję bardzo, pieniądze się skończyły i teraz ich fundacja charytatywna zbankrutowała i trzeba ją zamknąć i po prostu, krótko mówiąc, sponsorzy się od nich odwracają. Cześć Lancel, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Także powiedziałbym, kiedyś bardzo czekał na Matrixa, ale w tym momencie no już nie wiem, bo 4. Matrix mnie niespecjalnie podszedł. Nie byłem wielkim fanem akurat tejże produkcji. No wiadomo, że zresztą sami bracia Wachowcy, jeszcze wtedy bracia Wachowcy powiedzieli, że Matrix był planowany jako jeden film, druga i trzecia część były tylko i wyłącznie dlatego, że pierwszy odniósł astronomiczny sukces. No i to się rzeczywiście sprawdziło i no to było czuć, to było widać, bo efekty specjalne nie były dopracowane, a fabuła była, delikatnie mówiąc, kulejąca. Także tak to jakoś wygląda. Czy będzie tak samo z tym filmem? No nie wiem, zobaczymy, bo jeżeli się okaże na przykład, że dostajemy nowych ludzi kompletnie, totalnie od czapki, no to jestem bardzo zdziwiony. Albo na przykład mogą podejść do tematu, jak podeszli twórcy Kubusia Puchatka, tego nowego, i będę wtedy bardzo zaskoczony, bo akurat tutaj to jest coś bardzo, bardzo ciekawego. Cześć Sasik, witam Cię bardzo serdecznie, witam. Kopę lat, fajnie, że jesteście. Widzę, że dzisiaj stara, dobra ekipa. 130 osób jest z nami. Dziękuję bardzo. Co prawda nie widać tutaj na której platformie, bo jesteśmy oczywiście na YouTubie, Facebooku, Twitterze, Twitchu, a także na Instagramie, więc rzeczywiście bardzo mnie to cieszy. Dajcie łapkę w górę, niech algorytmy na którekolwiek platformy niech nas niosą, panie i panowie. A teraz troszeczkę dłużej zatrzymamy się przy Gwiezdnych Wojnach, bo tutaj rzeczywiście się dzieje coraz więcej. Nabiera to wszystko rozpędu. No zobaczymy, są akurat artykuły sprzed wczoraj, więc może będzie rzeczywiście dużo. Jeszcze ich nie czytałem, mam nadzieję, że będzie wesoło, ale scenarzysta Andora szykuje kinowe widowisko Star Wars, podaje nam The Hollywood Reporter. Zobaczymy, jeżeli będzie coś więcej wiadomo, to może zaproszę Wiktora z Imersji, on akurat ma tam dosyć konkretne wiadomości. Disney nie czeka z ogłoszeniem rewelacji programowych na prezentacji w ramach konferencji CinemaCon, która odbędzie się w przyszłym tygodniu. Szczególnie dużo nowości ma dla fanów Star Wars. Dopiero co dowiedzieliśmy się, że Mandalorian i Grogu trafią do kin w maju 26 roku. Maj. Ciekawe, czy jak myślicie, będzie to tak tandetnie i powiedzą, ok, wchodzi do kin 4 maja, żeby było May the 4th, zobaczymy. A już Lucas ogłasza szczegóły kolejnego widowiska. No to lecimy. I nie chodzi wcale o film z Daisy Ridley O'Reilly. Wszystko wskazuje na to, że szybciej do produkcji trafi widowisko kryjące się pod roboczym tytułem Star Wars Dawn of the Jedi. Proszę bardzo, zmierzch albo świt. Dawn of Justice. Nigdy nie pamiętam, czy Dawn Dusk. Dusk to jest zmierzch, świt. Okej, świt Jediów, super. To film, który dla Lucasfilm ma zrobić reżyser Indiana Jones i Artefaktu Przeznaczenia James Mangold. Jest on również pomysłodawcą fabuły, a teraz dowiedzieliśmy się, kto pomoże mu w przygotowaniu scenariusza. Angaż otrzymał Bo Wilmon. Fani Gwiezdnych Wojen znają nazwisko doskonale. Wilmon pracował bowiem przy serialu Gwiezdne Wojny Andor. No i rzeczywiście, cześć Kasiu, witam Cię bardzo serdecznie na Instagramie. I rzeczywiście, no, Andor był dosyć specyficznym serialem gwiezdnowojennym, ale akurat był dobrym. Za scenariusz odcinka Teraz albo Wcale był nominowany do nagrody Emmy.
Wilmon jest oczywiście najbardziej znany z serialu Netflixa House of Cards. Ma też na swoim koncie nominację do Oscara za Idy marcowe. Panie i panowie, w Idach marcowych wystąpił między innymi ten facet, który mi wisi ciągle $10, czyli George Clooney, jeżeli pamięć mnie nie myli. Szczegóły Star Wars Dawn of Jedi są trzymane w tajemnicy. Wiadomo jednak, że akcja widowiska rozgrywać się będzie 25 000 lat przed znanymi z dotychczasowych filmów wydarzeniami i seriali Star Wars. Cześć Kacper, witam Cię bardzo serdecznie na Instagramie. W jednym z wywiadów Mangold wspomniał, że inspiracją dla niego są wielkie, biblijne, hollywoodzkie widowiska w stylu 10 przykazań. No to rzeczywiście porywa się. Ja nie chcę powiedzieć, że z motyką na słońcu, no ale takie rzeczywiście produkcje, no to coś niesamowitego. Nie wiemy też, kiedy Star Wars Dawn of Jedi trafi do kin. James Mangold pracuje aktualnie nad filmem o Bobie Dylanie z Timothy Chalametem, A Complete Unknown. Niektórzy spodziewają się, że po zakończeniu prac nad nim skupi się właśnie na widowisku dla Lucasfilm. No i to jest intrygujące. To jest intrygujące, bo ile razy już słyszeliśmy chociażby od Kathleen Kennedy, czyli od pani, która jest że tak powiem, producentką gwiezdnowojenną, że tak powiem, z ramienia Disneya, że na przykład tak, już więcej, dziękuję bardzo, Skywalkery się skończyły, nie będziemy już o Skywalkerach mówić, po czym dostajemy film o Skywalkerach. I tak dalej, i tak dalej. No tego rzeczywiście jest mnóstwo, tego jest rzeczywiście bardzo dużo i mam nadzieję, że tym razem będzie całkowicie inaczej. Zobaczymy, czas pokaże. Co tu się z tym podzieli? Już tutaj patrzę, co wy piszecie. Marcin, jakie aktualnie oglądasz seriale z uniwersum Lucasa? Ja póki co czekam na Tales of the Empire, pyta Jurek Piechota. Wiesz co, powiem ci w ten sposób, jeżeli chodzi o seriale w ogóle, ja mam wielkie problemy z nimi, ale tak, jestem na bieżąco już z Star Wars Bad Batch, czyli Parszywa Zgraja, wszystkie odcinki jestem na bieżąco, oglądam X-Men 97, jestem na bieżąco, dopiero jestem na pierwszym, bardzo przepraszam za to, pierwszym odcinku serialu Shogun, więc jeszcze nie jestem na bieżąco i jestem w połowie drugiego sezonu, jeżeli chodzi o Chuckiego. To są wszystkie seriale, które w tym momencie oglądam, więc więcej seriali nie oglądam. Staram się filmy nadrobić, akurat tego jest dużo. Moja lista, że tak powiem, pułkowników nie rośnie od 2 tygodni, bo powiedziałem sobie, że zły Marcin, już nie pójdziesz więcej kupować filmów. Ja niestety muszę spadać się. Do zobaczyska, Wiktor, do zobaczyska, nie ma sprawy. Cześć Kasia, witamy Cię bardzo serdecznie. Właśnie gadamy o Gwiezdnych Wojnach, no ale słuchajcie, w temacie Gwiezdnych Wojen jeszcze troszeczkę zostaniemy, bo tutaj jest coraz więcej informacji właśnie. W tym momencie jest artykuł, gdzie oficjalnie bez Gwiezdnych Wojen w 2025 roku, więc przyszły rok bez filmu o Gwiezdnych Wojnach, a Kathleen Kennedy już zapowiedziała, że będzie wiele. Ale słuchajcie, Disney aktualizuje kalendarz premier, podaje nam po raz wtóry deadline. No i oczywiście na tydzień przed CinemaCon, to nie będziemy się wygłupiali, ale teraz Disney oficjalnie ogłosił, że Mandalorian i Grogu trafi do amerykańskich kin 22 maja 2026 roku. No więc, że tak powiem, trzeba będzie troszkę poczekać. Nie jest to zaskoczenie, o tej dacie mówiło się już wcześniej. Będzie to weekend ze świętem Memorial Day, czyli to tak ten amerykański, powiedzmy, Dzień Niepodległości. No wiem, że nie jest Dzień Niepodległości, ale coś takiego. Kiedyś termin ten był często wykorzystywany przez filmy z uniwersum Star Wars. Ostatnią była jednak Han Solo, Gwiezdne Wojny Historie. O ja cię po prostu. Który sprzedał się tak słabo, że Lucasfilm zrezygnował w ogóle z kontynuowania spin-offów z cyklu Gwiezdne Wojny Historie. I bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. The Mandalorian and Grogu będzie pierwszym kinowym widowiskiem ze świata Gwiezdnych Wojen od czasów Skywalker Odrodzenie z 2019 roku. Film stanowić będzie kontynuację serialu Mandalorian, proszę bardzo. Kiedy do kin trafią pozostałe i już Wam mówię, Disney potwierdził też daty premier kilku innych produkcji. 6 grudnia 24 to do amerykańskich kin trafi Night Beach, czarna komedia z Amy Adams. 11 kwietnia 25 premier będzie miał thriller szpiegowski Amateur, czyli amator, zawód amator, Kieślowski by się mógł wkurzyć, którego gwiazdą jest Rami Malek. Film miał pierwotnie trafić do kin w listopadzie 24, no ale wiadomo, różne są względy. Tron Ares, czyli to już w tym momencie trzecia część, zadebiutuje w Ameryce 10 października 25, słuchajcie, 25, półtorej roku, a my już o takich datach mówimy. Masakra, no ale dobrze wiecie, że w Hollywoodzie to najpierw ustalają datę, kiedy film może wejść do kin, a dopiero potem zastanawiają się, kurde,
My nie mamy scenariusza, my nie mamy aktorów, my nie mamy obsady, my nie mamy nawet babci, która w kiblu zmienia papier toaletowy, ale datę już mamy. Lecimy dalej. Z kolei 19 czerwca 26 do kin wejdzie animacja Pixara Toy Story 5. No i to akurat miał być właśnie jeden z shortów, ale okej. I aktorska Moana opóźni się o rok. Premiera zostanie przesunięta na 10 lipca 26. Powodem jest premiera animowanej Wajany 2 w listopadzie tego roku. Ten film miał pierwotnie być serialem na Disney+, ale Bob Iger był projektem zachwycony, że zmieniono go w film kinowy. Bob Iger to powinien posłuchać rady Marcina Neumana, który kiedyś udzielił tam jej w kanale sportowym. No, zobaczymy. Jak to wam się podoba w ogóle? Czy was to w ogóle rusza, interesuje, że oni zapowiadają film za 1,5 roku, za 2 lata i w tym momencie oni się tym żywią? No ja wiem oczywiście, że to trzeba nakręcić, to są wielkie widowiska, że to są setki godzin spędzone przy postprodukcji, no wiadomo, efekty specjalne i tak dalej, ale czy to was w ogóle rusza, czy to was ziębi, że kogo to w ogóle za 2 lata to sobie obejrzę i będziemy widzieć. Jak ludzie słyszą hasło Skywalker, to będą oglądać, a jako, że Disney sam zażyna kurę znoszącą złote jaja, to tak to jest. No tak, naprawdę, bo jeżeli teraz popatrzysz, ile tego rzeczywiście jest, tych wszystkich produkcji na Disneyu, bo no ja będę omawiał Parszywą zgraję po sezonie, stwierdziłem, że nie będę na przykład Ormando omawiał co odcinek na przykład. Stwierdziłem, że no nie, no dziękuję bardzo, jak miał omawiać, to po prostu byłaby całkowicie masakra, dodatkowo, że jeszcze robię shorty, więc będzie grubo. Które seriale ze Star Wars mogę polecić? Mogę spokojnie polecić Obi-Wana, mogę polecić Mandalorianina, mogę polecić właśnie Parszywą zgraję i Wojny Klonów. Też zależy, czy chcesz aktorskie, czy chcesz animację. Na pewno sobie odpuść stary Boba Fetta, bo to jest Ashoka, no niespecjalnie. Ashoka to tylko i wyłącznie dla wielkich fanów. 25 000 lat wcześniej, a film tak będzie z XXI wieku, kariery nie wróży temu dziełu. No widzisz, tak to jakoś jest. Cześć Krzysztof, witam cię bardzo serdecznie, a Dariusz mówi, mi tam obojętne, no mi też, tylko że akurat dla mnie to jest o tyle dobre, że teoretycznie ja sobie mogę zaplanować, co się będzie działo, chociaż to się akurat zmienia, bo na przykład tutaj mam swój grafik z recenzjami, co wam będę robił w kwietniu i taki grafik sobie robię na przykład na 2 miesiące do przodu, co nie? Po czym się okazuje, że na przykład film znika całkowicie, tak miałem być w tym miesiącu, a chyba w zeszłym miesiącu miałem robić recenzję Koloru Purpury, tego musicalu, tak? Obejrzałem, stwierdziłem w porządku, zrobię. No a potem się okazało, że dystrybutor usunął całkowicie i w tym momencie nawet go nie ma go dostępnego, także zobaczymy. No, pożyjemy, uwidzimy, panie i panowie. Pożyjemy, uwidzimy. Ja znowu źle kliknąłem, panie i panowie. Gdzie to jest? No, widzicie, wszystko mi się tutaj jest, proszę bardzo. Ja tylko przypomnę, że dzisiaj sobie gadamy o tym, co tam w Hormudzie rzeczywiście. Tematu jeszcze nam nie zabraknie, bo zaraz będziemy gadać o Jamesie Cameronie i jego nowym filmie Sci-Fi. Będzie cykl PESEL-u, nie oszukasz, o komiksach będzie dużo, będą shorty i też jestem ciekaw, jak się wam spodoba ten właśnie nowy cykl, czyli złowione w sieci. Może będzie fajny, więc jak się wam podoba, to udostępnijcie na stronie mediach społecznościowych, niech się niesie. Nie dołącza do nas całe mnóstwo ludzi, a ja sobie dołączę większą ilość herbatki, bo mi się skończyła. A jak wam minął świąteczny weekend? Bo akurat nie widzieliśmy się w zeszłym tygodniu. No, nie tak naprawdę, bo tylko i wyłącznie pokazywałem wam shorty, które trwały 3,5 godziny. No ale jakoś tak to wyszło. Słuchajcie, James Cameron, panie i panowie, to jest dopiero zawodnik i nie robi spokojnie, nie robi 28 Awataru. Przynajmniej póki co nie robi 20 Awataru. Póki co James Cameron właśnie przymierza się do kolejnego filmu widowiska sci-fi, jak podaje nam Variety. James Cameron był gościem Cinémathèque François i tak źle pewnie przeczytałem, Francas, gdzie właśnie otworzono wystawę z grafikami stworzonymi przez reżysera. Przy okazji Cameron opowiadał o swoich planach filmowych i jedna z zapowiedzi zaskoczyła widzów. Może przychodzi na emeryturę. Zobaczymy. W czasie wystąpienia na otwarcie wystawy James Cameron zapowiedział, że Avatar 3 na pewno trafi do kin w przyszłym roku. Dodał również, że scenariusz 2 kolejnych części są już gotowe. No dobrze, w porządku. Niech kręci te awatary, niech zrobi. Jednak to inna zapowiedź zaskoczyła widzów, którzy mogli sądzić, że 69-letni reżyser poza awatarami nie ma już
na nic więcej czasu. No niestety miał czas na to, żeby zrobić ostatniego Terminatora, wyprodukować go i... Otóż James Cameron zdeklarował, że wraz z Johnem Landauem szykują się do realizacji nowej, fantastycznej podróży. Rozwijaliśmy ten projekt przez wiele lat i planujemy ruszyć z nim już niedługo, powiedział Cameron. Raquel Welch nie jest dostępna, ale i tak myślimy, że możemy zrobić całkiem dobry film. Raquel Welch nie jest już dostępna. I w tym momencie, słuchajcie, ja tak sobie wyszukam od razu dla was, proszę bardzo. Raquel Welch nie żyje. A oni mówią tutaj, że Raquel Welch nie jest dostępna. Chciałbym, słuchajcie, ja to zrobię na przyszły tydzień i odnajdę ten artykuł na Variety i sprawdzę, jak bardzo ich Google Translator się pomylił. Raquel Welch nie jest dostępna. Jak tak można napisać o zmarłej aktorce? Ja pierniczę. Co za dekle! Co za dekle! Cześć, witam cię bardzo serdecznie, Tyranko. Fajnie, że jesteś. Teraz gadamy o nowym filmie Jamesa Camerona. James Cameron zapowiadał fantastyczną podróż już w 2009 roku. Niestety projekt nie doczekał się realizacji. Ostatnie doniesienia pochodziły z 2016 roku. Wtedy Cameron do wyreżyserowania widowiska zatrudnił Guillermo del Toro. I to mnie się bardzo podobało, ponieważ Guillermo del Toro to jest jeden z moich ulubionych twórców i rzeczywiście ja go lubię. Fantastyczna podróż to film Richarda Fleischera z 1966 roku. W chwili powstania było to szczytowe osiągnięcie w dziedzinie efektów specjalnych. Film nominowany był do Oscarów w 5 kategoriach, w 2 za scenografię i efekty specjalne. Zdobył statuetkę, więc bardzo mnie to cieszy. Oto, o czym opowiadał oryginał. Życiu wybitnego uczonego zza żelaznej kurtyny zagraża skrzep wewnętrzny mózgu. Powstał wskutek silnego uderzenia podczas zamachu na niego. Zabieg chirurgiczny poprzez trepanację czaszki jest niemożliwy. Nauka jednak dysponuje już metodą dowolnego zmniejszania przedmiotów i organizmów żywych. Kilkuosobowa ekipa naukowców płetwonurków umieszczona w specjalnej łodzi podwodnej zostaje zmniejszona do mikroskopijnych rozmiarów, a następnie wstrzyknięta do arterii krwionośnej chorego. Jej zadaniem jest dotrzeć do wnętrza mózgu i usunąć. No słuchajcie, zabawnie. Bardzo mnie to cieszy. Wejść na YouTube, ale ja jestem na YouTubie. Drogi Tyranko, ja jestem na YouTubie, na Twitchu, na Facebooku, na Instagramie i na Twitterze, więc na wszystkich tych platformach jesteś. Jestem, w sensie. No, ja pamiętam, to były chyba jeszcze albo końcówka lat 80., albo początek lat 90. Taki film Interkosmos, chyba z Martinem Shortem. Mi się wydaje, że tam właśnie jemu wstrzyknięto faceta, chyba Dennis Quaid go grał. Właśnie w Łodzi był jakiś tajny eksperyment, oczywiście jakieś tam wiecie, CIA, PKP i tak dalej. Także jest wesoło, także zobaczymy. No czemu nie? No James Cameron to jest o tyle dobre u Camerona, że kiedy on robi już film, to najczęściej to jest kino przełomowe. To nie jest tak, że dostajemy kolejny film i usypiamy. No nie, bo nawet kiedy dostaliśmy tą, powiedzmy, bardzo słabo ocenioną Otchłań, no to jeżeli chodzi o efekty specjalne, to ona była genialna, naprawdę genialna była. No rzeczywiście nie będę wspominał o Terminatorach, czy chociażby o prawdziwych kamerach z Arnoldem Schwarzeneggerem, ale rzeczywiście były to zacne produkty. I produkcje również. Dobra, no to panie i panowie, lecimy dalej. Przychodzi taki czas, no niestety, że trzeba pomówić o tym, że PESEL-u nie oszukasz. Wiem, że ostatni tydzień był koszmarny, bo mnóstwo osób od nas odeszło, ale postanowiłem dzisiaj wybrać dwie osoby. I panie i panowie, nie żyje Stanisława Ryster, gospodyni wielkiej gry, miała 82 lata, podaje Onet. Jest akurat tutaj na czacie, widzę, że jest kilka osób, które na pewno pamiętają, bo rzeczywiście pani Stanisława Ryster to dla nas była osoba kultowa. W wieku 82 lat zmarła Stanisława Ryster, prezenterka telewizyjna najlepiej znana jako gospodyni teleturnieju Wielka Gra. Smutna wiadomość przekazał Mariusz Machnikowski, jeden z wielokrotnych zwycięzców programu. No i to rzeczywiście, nawet tak patrzyłem, nawet mnóstwo osób, nawet Łukasz Maciejewski się wypowiadał, a pani Stanisława, panie i panowie, ukończyła studia z zakresu prawa na Uniwersytecie Warszawskim. W 1966 roku związała się z Telewizją Polską,
gdzie początkowo prowadziła programy skierowane do młodzieży. Ogromną sympatię publiczności przyniosła jej rola gospodyni teleturnieju Wielka Gra, którą prowadziła w latach 75-2006, czyli jak łatwo policzyć, 31 lat. W 1998 roku została nagrodzona Super Wiktorem dla osobowości telewizyjnej za całokształt twórczości, więc rzeczywiście bardzo zacna sprawa, no i smutna rzeczywiście, ale 82 lata to piękny wiek. Również, no niestety, panie i panowie, odszedł od nas Louis Gossett Jr. Ci, którzy wychowali się na kinie kopanym lat 80., na pewno go pamiętają, chociażby ten, no nie powiem, że zły, ale no nie najlepszy film Punisher, panie i panowie, Punisher z Dolphem Lundgrenem w roli głównej, albo chociażby film Officer and Gentleman z Richardem Girem i Deborah Winger między innymi. Nie żyje aktor Louis Gossett Jr., miał 87 lat. Gossett był aktorem, który zdobył nagrodę za Oscara za drugoplanową rolę męską. Największą sławę przyniosły mu rolę w filmach Officer i Gentleman, to właśnie o tym filmie mówiłem, Żelazny Orzeł, to akurat był film wojenny, Punisher, Watchmen, a także w musicalu Kolor Purpury. Louis Gossett Jr. był amerykańskim aktorem, producentem, reżyserem i wokalistą. Tego nie wiedziałem. W 1983 roku za rolę sierżanta Emila Folleya w filmie Officer Gentleman otrzymał Oscara. Wielokrotnie wspominał o swoich trudnych doświadczeniach z dyskryminacją i przez to jego kariera aktorska nie nabrała rozpędu. Jak mówiłem, czyli najbardziej znane produkcje to Officer Gentleman, Mój własny wróg, Historia Josephine Baker, Żelazny Orzeł, Punisher, Watchmen, Kolor Purpury. To oczywiście ten najnowszy Kolor Purpury. Aktor studiował m.in. z Marilyn Monroe, Martinem Landauem oraz Steve'em McQueenem. Znany z przyjaźni z Jamesem Deanem. No niestety tak to jest, że PESEL-u nie oszukasz. Pamiętam, że w czasach VHS-u to Żelazny Orzeł królował. To po prostu był niesamowity film. O, proszę bardzo. Jak najbardziej. Zdecydowanie Żelazny Orzeł, a dalej Pamiętam Wielką Grę. No ja jak najbardziej. Jak najbardziej jest. Przy okazji, pani Stanisławy, warto wspomnieć o Komisji Kontroli Gier i Zakładów. Tak, ona zawsze mówiła, że nad wszystkim czuwa Komisja Kontroli Gier i Zakładów i to będzie takie 4 osoby, czy tam 3 osoby w garniturach pod krawatem, takie okulary a la Stępień się kłaniały w tym momencie. To było rzeczywiście, ale to trzeba było mieć wiedzę. Marek Krukowski bodajże, akurat go kojarzę, ponieważ jest z Kwidzyna i rzeczywiście on tam wiele razy wygrywał, a tak jeszcze tylko powiem na marginesie, że pan Artur, słynny pan Artur z teleturnieju 1 z 10, gdzie wziął wszystkie pytania na siebie, w tym tygodniu występował również w teleturnieju Wabank. Pojawił się pan Artur. No ale niestety mu nie pykło i nie poszło i niestety nie udało się i nie wygrał tego odcinka, więc bardzo mi szkoda, ale nie jest mi szkoda i bardzo, jeżeli jesteś zainteresowany, cześć Kuźnia Hefajstosa na Instagramie, tam bardzo serdecznie, to zapraszam do wspierania. Ten tutaj to jest wspieranie przez Patronite, ten na dole to jest wspieranie przez YouTube. Wszędzie są takie same zasady, słuchajcie, już można chyba za 3 albo 4 złote wspierać, także jak najbardziej zapraszam. Wszystkie szczegóły oczywiście są po tym, jak zeskanujecie sobie już ten kod i będziecie wiedzieli dokładnie, co jest grane, panie i panowie. Co nam jeszcze zostało? No teraz przeniesiemy się do świata komiksów, bo tutaj jest rzeczywiście dużo się rzeczy działo. Tak sobie patrzę, no to bardzo dużo. Część z tego to są pogłoski, część są plotki, różnie z tym bywa, ale zobaczymy, jak to wyjdzie przy okazji Spidermana 4, czyli Sam Raimi i Tobey Maguire zrobią Nie, czekajcie, bo to jest pytanik. Sam Raimi i Tobey Maguire zrobią Spidermana 4? Takie dziwne, no. Zamiast napisać 3. Sam Raimi, no ale nieważne. Reżyser odpowiedział. To jest akurat artykuł CBR. Po sieci już od jakiegoś czasu krążą plotki o tym, że porzucone przed laty plany realizacji przez Sama Raimiego Spidermana 4, którego gwiazdą byłby Tobey Maguire, zostały wskrzeszone. Czy jednak jest w tych plotkach choć ziarno prawdy? I na to odpowiedział, panie i panowie, Sam Raimi, który był ostatnio gościem konwentu WonderCon. Tam o plotki dotyczące Spidermana zapytany został przez dziennikarza portalu CBR. Jego odpowiedź niestety rozczarowuje fanów trylogii. Czytałem o tym, ale tak naprawdę jeszcze nad nim nie pracuję. Marvel i Columbia osiągnęli olbrzymi sukces z nowym Spider-Manem, więc nie mam pojęcia, czy wrócą do mnie. Nie jestem pewien, ale kocham Spider-Mana bez drogi do domu. To byłoby wielkie przeżycie znów zobaczyć Tobiego w tej roli.
No, czyli krótko mówiąc, nie nakręcą. I kiedy Raimi został zapytany o to, czy Tobey Maguire byłby gotowy do udziału w czwórce, odpowiedział: nie rozmawiałem z nim na ten temat, być może Marvel albo Columbia Pictures z nimi się kontaktowali, ale ja niedawno pracowałem z Marvelem przy Doktorze Strange'u w Multiversum Obłędu, więc jestem z nimi na dobrej stopie. Jestem pewien, że słyszałbym, gdyby były takie plany. No więc bardzo, bardzo mi przykro. Sam Raimi i Tobey Maguire nakręcili wspólnie 3 filmy. Pamiętamy dwa dobre i trzeci taki, że nie chcę o nim mówić. 4. film był w przygotowaniu. Niestety liczne problemy na etapie opracowania fabuły oraz rosnące koszty spowodowały, że Sony ostatecznie zdecydowało się na reboot serii i angaż Andrew Garfielda do roli człowieka pająka. Z tego co pamiętam, to w 4. Spider-Manie miał się pojawić jaszczur. Miał być Lizard. No ale jakoś z tego nie wyszło. No trudno, żyje się. Nic na to nie poradzimy. Szkoda, bo chyba Tobey Maguire, muszę wam powiedzieć, to jest mój ulubiony Spider-Man, z tych oczywiście nowy, bo Garfield chyba jest najlepszym aktorem, bo pamiętam taki film z Andrew Garfieldem, chyba Tick Tick Boom Boom bodajże, bardzo dziwny, ale specyficzny, ciekawy, naprawdę jest dobrym aktorem, a Tom Holland jest, delikatnie mówiąc, może być jako pajęczarz, ale jako aktor nie jest, naprawdę to nie jest dobry aktor, nomen omen. Silver Surfer wybrana przez Marvela. Plotki się nie potwierdziły, podaje Deadline. No zobaczymy. Marvel Studios wybrało srebrnego surfera, a raczej srebrną surferkę. Zgodnie z wcześniejszymi doniesieniami postać w widowisku kinowym The Fantastic Four będzie kobietą. A może Kiri Skłodowska też. Krążące po sieci plotki wskazały jako kandydatkę do roli srebrnej surferki Annie Taylor-Joy. Wyborem Marvela okazała się jednak Julia Garner, gwiazda serialu Ozark, która właśnie pracuje nad widowiskiem z potwornego uniwersum studia Universal The Wolfman. Potworne filmy. Może pora wrócić do tego cyklu. Szczegóły roli nie są znane, ale Deadline sugeruje jednak, że Garner zagra znaną z komiksów Shallą Bal, czyli panią cesarz, czy panią imperator. Jakoś tak. Shalla Bal to postać stworzona przez Stana Lee i Johna Buscema. Stanley, no kogo to rzeczywiście dziwi. Debiutowała w pierwszym numerze komiksu Silver Surfer z 1968 roku. Patrzcie, jest prawie taka stara jak ja. Wtedy była ukochaną Norina Rada. Kiedy Galactus szykował się do zniszczenia ich planety, Norin Rad wybłagał ocalenie życia Shalli Bal w zamianę za służbę. Tak w komiksach Norin Rad stał się srebrnym surferem. A co wiemy o filmie Fantastyczna Czwórka? Proszę bardzo. Za kamerą widowiska stanie Matt Shakman. Nie będzie to historia typu Origin, czyli nie będzie znowu, że lecą w kosmos, tam coś na nich w niebie i lecą, czyli po prostu będzie już na takiej zasadzie, że my wiemy, kim jest Fantastyczna Czwórka, znamy ich moce, wiemy, co się stało. Tak samo jak nie potrzebujemy po raz 500 dowiadywać się, czy jestem Peter Parker i zostałem ukąszony przez jadowitego. Dokładnie. Zdjęcia do filmu ruszą pod koniec lata. Marvel już wyznaczył jego premierę na koniec lipca 25. Koniec lipca. Spokojnie, kogo to? Pedro Pascal zagra Reeda Richardsa, Pana Fantastycznego. Vanessa Kirby, Sue Storm, czyli niewidzialną dziewuchę. Joseph Quinn wystąpi jako Johnny Storm, również znany jako ludzka pochodnia, a Ebon Moss-Backrack jako Ben Grimm, czyli coś, albo rzecz, albo The Thing. Kandydatami do roli doktora Duma są podobno Cillian Murphy i Mads Mikkelsen. W filmie ma się też pojawić Galactus. Plotki twierdzą, że zagra go Javier Bardem. Madsa Mikkelsena uwielbiam, ale niedawno widziałem go w Fantastycznych Zwierzętach. Tam zastąpił Johnnego Deppa, to była chyba 3. część i był beznadziejny, albo przynajmniej słaby. Więc no nie jestem specjalnie zaintrygowany tym, żeby on akurat wcielił się w rolę, chociaż rzeczywiście no to zależy też od reżysera i od takich różnych rzeczy. Ale słuchajcie, to nie wszystko w komiksach, bo DC ma kandydata na reżysera Supergirl. Trwają rozmowy, jak podaje Deadline, po raz wtóry. Craig Gillespie, reżyser Jestem najlepsza ja, Tonia oraz Cruelli, został kandydatem na reżysera widowiska Supergirl. Twórca prowadzi właśnie rozmowy ze studiem Warner Brothers. Producentami filmu są szefowie James Gunn i Peter Safran. Nikogo to oczywiście nie dziwi. Niedawno ogłoszono, że w główną bohaterkę wcieli się znana z serialu Ród Smoka australijska aktorka Millie Alcock. A co wiemy o filmie? Proszę bardzo, już wam tutaj mówię. Film o Supergirl, tak? Tytuł jest Supergirl Woman of Tomorrow. You see what I did there? Czyli było Man of Tomorrow, czyli teraz będzie Woman of Tomorrow. Będzie samodzielną historią bazującą na niedawnej serii komiksowej autorstwa Toma Kinga i Bilki
Evely. Zaproponowała ona kompletną reinterpretację postaci Kary Zor-El. Tak mówi o projekcie Gunn, kiedy go ogłaszał. Zobaczymy znaczące różnice dzielące Supermana wysłanego na Ziemię i dorastającego w kochającej rodzinie oraz Supergirl, wychowaną w spartańskich warunkach, obserwującą, jak jej najdrożsi giną w koszmarnych okolicznościach. To będzie hardkorowa Supergirl. Jeszcze takiej nie widzieliście. Zanim przejdę dalej do artykułu, ile razy już słyszałem i jeszcze takiej wersji danych postaci danego filmu nie widzieliście. Tak było przy okazji Pogromczyni Duchów. Takich rzeczy jeszcze nie widzieliście. No nie widzieliśmy, rzeczywiście nie widzieliśmy tak słabych filmów i to nie jest po raz pierwszy, kiedy takich rzeczy nie widzieliście i obym się mylił, oby rzeczywiście okazało się, że dadzą nam świetny, dobry film, bo tych gniotów to już naprawdę mamy mnóstwo. W listopadzie do napisania scenariusza filmu została zatrudniona Anna Nogueira, znana m.in. z Pamiętników Wampirów. Aktualnie wciąż trwają poszukiwania reżysera. Wielce prawdopodobne, że zanim Supergirl trafi na ekrany, tytułową bohaterkę będziemy mogli zobaczyć w reżyserowanym przez Gunna widowisku Superman Legacy, którego premierę zaplanowano na lipiec 25. No okej, pożyjemy Ovidiem. Javier Bardem za rolę Stilgarta w Dunie ma u mnie bardzo wysoką ocenę jako aktor, pisze Lancel. No zdecydowanie się zgadzam, bo to rzeczywiście Duna to jest świetny film, ale mam nadzieję, że akurat z tego co wiem, trzecią część już zapowiedzieli. Słuchajcie, kolejny komiks Evangeline w rękach Olivia Wilde i Margot Robbie, podaje nam The Hollywood Reporter. No i to jest rzeczywiście kolejny komiks, który jest inny niż inne, bo akurat nie jest to Marvel, nie jest to DC. A co to jest? Wraca pomysł realizacji filmu na podstawie komiksu Evangeline Roba Liefelda, twórcy Deadpoola. Za projekt odpowiadają gorące hollywoodzkie nazwiska. Pożyjemy. Tytułowa bohaterka komiksu Evangeline to upadła anielica, która została wygnana z nieba po tym, jak zakwestionowała Bożą miłość do ludzi. No więc poważnie. Pozbawiona większości swych dotychczasowych mocy, Evangeline walczy na ziemi z demonami, broniąc naszego świata przed apokalipsą. Jej celem jest odnalezienie i ocalenie wybrańca. I am the chosen one. Mortal Kombat. Lucky Chap, firma Margot Robbie, będzie produkować nowe komiksowe wydawisko. Sama aktorka jednak na razie nie jest powiązana z rolą tytułową. O, proszę bardzo. A czemu? A kto to wie? Za scenariusz odpowiada Simon Kinberg, czyli spec od komiksowych produkcji. Opowiada m.in. za cykl X-Men dla wytwórni 20th Century Fox. Reżyserką filmu będzie z kolei aktorka Olivia Wilde. Ma ona na swoim koncie takie reżyserskie dokonania jak Szkoła Melanżu i Nie martw się, kochanie. Evangeline nie jest pierwszą próbą przeniesienia komiksu Roba Liefelda na duży ekran. Dekadę temu gwiazdą produkcji była Gina Carano. Gina Carano, kobieto, ileż ty sobie spieprzyłaś rzeczy jednym pociągnięciem, tak? Tymi wpisami na Twitterze. Pewne osoby powiedzmy po mniejszym lub większym drinku nie powinny siadać do komputera. Pozdrawiam Wojtka Kowalczyka. Z kolei w 2016 roku reżyserii filmu podjął się Akiva Goldsman. Wtedy projekt określono jako John Wick z upadłą anielicą. No brzmi ciekawie, brzmi intrygująco. Ja wam powiem tak, że akurat ja nie znam tego komiksu. Tutaj trzeba byłoby rzeczywiście kogoś, kto się zna na takich powiedzmy offowych, można by tak rzec, produkcjach. No, wygląda interesująco, wygląda ciekawie, wygląda rzeczywiście zawodowo. Czy to będzie dobre, czy to będzie słabe? No nie wiem. Mam nadzieję, że to będzie superanckie, że to będzie fajne, że to będzie coś, co warto obejrzeć. Zobaczymy. Pożyjem uwidiem. Widziałeś, Marcin, zwiastun horror Abigail leciał przed Omenem i nie wiem co o tym myśleć, baletnica wampirzyca i taki trochę vibe Megan, jak tańczyła. Wiesz co, dzisiaj mi ktoś o to pytał na Messengerze, bo ponoć film był kręcony w Irlandii, wiesz? I nie widziałem tego zwiastuna, muszę sobie sprawdzić, czy rzeczywiście jest warto, bo też nawet nie wiem, kiedy to wychodzi do kin, czy to powiedzmy już teraz na dniach, czy rzeczywiście jeszcze kilka dni zostało. Sprawdzę, co to jest, jak to się je. No pokazane jest, że tak, że już się pojawia w Ameryce od 7, czyli od dzisiaj. W Belgii od 17, Polska kiedy ma być? Oczywiście pewnie Polski nie będzie bardzo szybko. No Polski na razie nie ma podanej, jeżeli chodzi o datę
o premierę, a u mnie, w sensie w Wielkiej Brytanii i w Irlandii, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Meksyk, Netherlands, Slowakia, Thailand, Ukraine, United Kingdom, 19 kwiecień, więc skoro 19 kwiecień tam w Wielkiej Brytanii, to i w Irlandii pewnie tak samo. No zobaczymy jak to będzie wyglądało. Nie wiem, wiesz, nie sprawdzałem, co prawda na ten miesiąc nie miałem ich w planach, no ale to wiesz, to się akurat, ja mówię, wszystko zmienia, bo niektóre produkcje wpadają, niektóre wypadają i to jest różnie. Polska premiera 19 kwietnia. Dziękuję, Wiktor. I to chyba nawet Wiktor mnie dzisiaj pytał właśnie o tenże film, o ten film Abigail. Sprawdzę, gdzie go kręcono. Czy to rzeczywiście prawda, że go kręcili tutaj, production countries of origin, Ireland and United States. No na to wyglądało, że kręcili go gdzieś tutaj, ale nie ma w ogóle pokazanego co, gdzie, jak i kiedy, więc nie mogę nic więcej na ten temat wam powiedzieć. Zobaczę, bo naprawdę ostatnimi czasy dużo rzeczywiście straszaków pojawiło się na kanale, bo jak tak sobie tylko przypomnę, ostatni tydzień, ostatnie powiedzmy 2 tygodnie, no to rzeczywiście tego jest mnóstwo, no bo to wiadomo, jutro w biedzie Omen, we środę był terror w Muzeum Figur Woskowych z 1973 roku. Wcześniej pojawił się Kubuś Puchatek Krew i Miód 2, Gabinet Figur Woskowych z 1953 roku, Gdy rodzi się zło, więc rzeczywiście też jest dużo. Urojenie, no dużo rzeczywiście tych straszaków, Zombieland, może rzeczywiście pora na troszeczkę innych rzeczy, żeby też algorytm zapraszał widzów, którzy niekoniecznie tylko i wyłącznie gustują w straszakach. Panie i panowie. Słuchajcie, zostało nam jeszcze kilka tematów. Mamy jeszcze pomówić o tym, że twórca Bone Tomahawk powraca i przyjmuje film od Michaela Manna, a także czy będziemy mieć już niedługo, różnie to z tym bywa, nowego Hellraisera, więc zobaczymy jak najbardziej. Civil War oczywiście, że tak jest jak najbardziej w planach i już Ci powiem, kiedy to ma być. Civil War jest w planach 12 albo 15 kwietnia, więc wtedy się pojawi. O, nie włączyło się. Także pewnie wtedy wiedzie. Tak, ja tylko Panie i Panowie przypomnę, że możecie wbijać na media społecznościowe. Wszędzie jestem, naprawdę. Możecie wskoczyć na grupę na Facebooku, możecie wskoczyć na naszego Discorda. Tam jest mnóstwo rzeczy. Wszędzie się dużo rzeczywiście dzieje, wszędzie oczywiście dużo osób przybywa i jest mi to niezmiernie fajną sprawą. Abigail stworzyli reżyserzy Nowych Krzyków. No widzisz, no to możliwe, że warto zobaczyć. Gdzieś to już było pokazywane. No na razie ma bardzo wysoką ocenę na IMDb, bo aż 8,0, ale z drugiej strony jest tylko i wyłącznie 33 głosy, muszę je tak dookoła, żeby nie łączyć się teraz, 33 głosy, więc tak no ciężko powiedzieć, ale widzicie tutaj wszystko jest. Występują Giancarlo Esposito, Dan Stevens, Catherine Newton, Matthew Goody, o rzeczywiście, Kevin Durant, także no nawet nie jest najgorzej. Zobaczymy, pewnie sobie po dzisiejszym odcinku, jak już będę go edytował, przygotowywał, żeby był dostępny, bo wiadomo, że muszę wrzucić tutaj dla wszystkich tych, którzy oglądają z odtworzenia napisy, muszę wrzucić rozdziały i oczywiście potem to muszę wrzucić na Spotify, żeby tam można było sobie spokojnie obejrzeć, posłuchać, więc sprawdzę, zobaczę i pewnie w przyszłym tygodniu już będę wiedział, albo jutro po prostu, jak zawsze, albo bardzo często opublikuję moim wspierającym, żeby wiedzieli dokładnie, co jest grane, panie i panowie. Dobra, lecimy dalej, bo teraz pora troszeczkę pogadać o straszniejszych filmach. Twórca Bone Tomahawk, jak już mówiłem wcześniej, powraca. Przyjmie film Michaela Manna, podaje World of Real, nie World of Lincoln. Po 6-letniej przerwie od swojego ostatniego filmu na plan zdjęciowy powróci S. Craig Zeller. Twórca Krwi na betonie wyreżyseruje projekt według własnego scenariusza, mroczny thriller policyjny o tytule The Big Stone Grid. Jest to określane jako mroczny kryminał z elementami horroru. Jego ton ponoć można porównywać ze słynnymi filmami 7 Davida Finchera i Maratończykiem Johna Schlesingera, niech będzie. Bohaterami filmu będą dwaj odznaczeni detektywi z Nowego Jorku, którzy odkrywają serię wymuszeń i brutalnych morderstw w mieście. Więc proszę bardzo. Scenariusz napisany przez Zellera krąży po Hollywood od ponad dekady. W 2011 roku kupiło go Sony Pictures, a film miał reżyserować twórca Gorączki, czyli Michael Mann, przepisując miejsce akcji na LA. Projekt upadł, a teraz powrócił do swojego autora.
No i proszę bardzo. A Zelarską znamy. Rozpoczął karierę jako pisarz i scenarzysta. W 2015 roku przeniósł się za kamerę, realizując krwawy western Bone Tomahawk. Naprawdę polecam. Recenzja jest, ale skoro to 2015 rok, to jest recenzja na starym kanale, czyli na marcinowe recenzje ekstra. Główne role zagrali Kurt Russell, Patrick Wilson, Richard Jenkins i Matthew Fox. 2 lata później na ekranach pojawił się Blok 99, historia byłego pięściarza, który trafia do więzienia za przemyt narkotyków i musi wywalczyć sobie miejsce w tamtejszej hierarchii. Tym razem w roli głównej wystąpił Vince Vaughn, a partnerowali mu Don Johnson, Udo Kier i Jennifer Carpenter. W trzecim i jak na razie ostatnim filmem Zellera była Krew na betonie, opowieść o 2 policjantach Vaughn i Mel Gibson, którzy po zawieszeniu przez przełożonych zstępują na ścieżkę przestępców i okradają lokalnych gangsterów. Czyli takie Robin Hoody, które nie oddają ludziom biednym. No super, no elegancko. Jak mówię, jestem za, bo rzeczywiście Bone Tomahawk to była warta produkcja obejrzenia i było rzeczywiście ciekawie. Wspierajcie Marcina, bo warto. I jak najbardziej, panie i panowie, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo Lancel za to, że piękne słowa. No oczywiście Lancel też jest jednym z wspierających, no bo rzeczywiście jakże mogłoby być inaczej. A ja wam coś na ten moment pokażę, żeby tutaj była jasność. Gdzie to jest? O, proszę bardzo. Mogę znaleźć to, czy nie mogę? No nie mogę znaleźć, no nieważne. Zobaczymy, jak to będzie. 11 kwietnia Fallout, cały sezon od razu na Prime. Ciekawe, jak wyszedł. No zobaczymy jak to będzie. Cały czas wrzucają kolejne bonusy i tak dalej, więc rzeczywiście kolejne dodatkowe sceny, kolejne informacje, więc różnie z tym może być, panie i panowie. Dobra, co tutaj mamy jeszcze w tym momencie? Hellraiser, panie i panowie, no to rzeczywiście to jest produkcja, która ostatni film podzielił fanów, tak, bo jedni mówili, a jest dobrze, rzeczywiście jest fajnie, w porządku, a inni mówili, co ty, no kobita, no bez sensu. Bo jestem akurat wśród tych, którzy uważają, że ostatni Hellraiser był ciekawy. To jest akurat artykuł Cinema Blend, panie i panowie. Od premiery ostatniej odsłony serii Hellraiser minęły już 2 lata. 2 lata, ale ten czas śmiga. Żeby nie powiedzieć inaczej. Wielu fanów zastanawia się, czy horror w reżyserii Davida Brucknera doczeka się kontynuacji. Z odpowiedzią spieszy jego producent Keith Levine. I proszę bardzo. W wywiadzie dla serwisu comicbook.com filmowiec potwierdził: próbujemy stworzyć kontynuację. Prowadziliśmy rozmowy na ten temat. Nie mogę dokładnie powiedzieć, na jakim etapie są te rozmowy, ale Bruckner jest w nie zaangażowany. Powiedzieliśmy i poświęciliśmy wiele czasu i energii, aby ponownie ożywić ten świat. Dużo wysiłku włożyliśmy w stworzenie wyglądu cenobitów i pokazanie ich na ekranie. Dużo się nauczyliśmy. Myślę, że kolejny film będzie jeszcze bardziej szalony i niesamowity. To coś, nad czym ciężko pracujemy. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy mieli więcej wiadomości. No i to jest akurat dla mnie dobra wiadomość, bo ja lubię rzeczywiście Hellraisera, jest w porządku. Cykl Hellraiser skończył w tym roku 37 lat. Jego pomysłodawcą, a także reżyserem pierwszej części jest pisarz Clive Barker. Seria przybliża widzom przerażające, a zarazem fascynujące mitologię cenobitów zamieszkujących piekło, sadystyczne istoty, których przywódcą jest Pinhead. No i rzeczywiście tutaj było dobrze. Tak, chciałbym zobaczyć kolejnego Hellraisera, bo dobrze wiecie, że ja lubię wszelkiego rodzaju straszaki. Akurat takie rzeczy mnie interesują i mnie intrygują. I mam nadzieję, że coś z tego rzeczywiście wyjdzie, coś się urodzi i będziemy mogli sobie obejrzeć kolejnego filma, bo to byłaby rzeczywiście świetna sprawa. Ja tam lubię, doleję sobie herbatki, bo będzie wesoło. Ok. Słuchajcie, teraz mam dla Was shorty, ale nie w formie wideo, tylko krótkie rzeczywiście wiadomości, które uzbierałem w ciągu ostatnich kilku dni. Tutaj jeszcze włączę sobie Twittera, zobaczę, czy mamy jakieś jeszcze shorty, że tak powiem, z ostatniej chwili. Sekundkę, bo ja wyłożyłem na stół, żeby nie zapomnieć i zapomniałem oczywiście. Dobra, popatrzmy tutaj, coś się dzieje, będziemy zaraz patrzyli. Dobra. A tym razem, panie i panowie, patrzymy na shorty. I lecimy. Courtney Cox prowadzi rozmowy w sprawie jej udziału w filmie Krzyk 7. Chyba potrzebna jest po to, żeby po tych wszystkich przetasowaniach możliwe, więc wszystko wskazuje na to, że obok Neve Campbell, Courtney Cox pojawi się w filmie Krzyku, panie i panowie.
Okazało się, że krążyły pogłoski, że Boyd Holbrook ma wystąpić w roli Harvey'a Denta. James Gunn na portalu Threads to zdementował, więc nie ma takiego tematu póki co. Tutaj były urodziny. Jamie Lee Curtis i Lindsay Lohan ponownie łączą siły, gdyż film Freaky Friday 2 jest coraz bliższy realizacji. W tym momencie już wiadomo, że film stanie się rzeczywistością, krótko mówiąc. Że Warner Bros. Wraca do Matrixa, to już Wam mówiłem, i o Srebrnym Serwerze również. Galactus jest spodziewanym antagonistą w nowej Fantastycznej Czwórce. Póki co żaden aktor nie został obsadzony, no ale to też już Wam przed chwilą mówiłem. Czasem było o Gillespiem jak najbardziej. To jest edycja Górniak i trwają prace nad nowym filmem Dona Manciniego pod tytułem Chucky. Chucky będzie to kontynuacja, ale to nie będzie kontynuacja poprzednich filmów o Chucky, tylko będzie to kontynuacja serialu. Więc jeżeli jeszcze nie widziałaś drugiego i niedługo trzeciego sezonu o Chuckim, trzeba jak najbardziej nadrobić, bo to rzeczywiście jest niesamowita sprawa. Toy Story 5 trafi do kin 19 czerwca 2026 roku. I pojawiły się pierwsze zdjęcia grafiki Marvel Rivals, darmowej wieloosobowej strzelanki PvP, wkrótce na Steamie i Epic Game Store. Proszę bardzo, tak to mniej więcej wygląda, więc możecie sobie zobaczyć, jak to się je. No, wygląda dosyć intrygująco, to trzeba rzeczywiście przyznać. I to jest tyle, jeżeli chodzi o tę platformę. Quantum Leap został anulowany przez NBC po 2 sezonach, panie i panowie. Nie ma i nie będzie już, dziękuję bardzo. O Moanie już mówiłem, Mandalorianie i Grogu również. Happy Gilmore, część 2, został potwierdzony przez Drew Barrymore. I repeat, this is not a drill, czyli jak najbardziej to się, panie i panowie, stanie. Jeffrey Wright wystąpi w filmie Fantastyczna Czwórka. Pojawi się, oczywiście mowa o aktorskiej wersji, pojawi się jako The Watcher, a pamiętamy, że w wersji animowanej, czyli w serialu Co by było gdyby, czyli Co jeśli, występował jako The Watcher, wersja animowana. Dune Messiah is officially in development, czyli Dune Messiah, już w tym momencie trwają prace preprodukcyjne, panie i panowie, i są pierwsze zdjęcia Anti-Vigilante Task Force provided by Mayor Fisk, czyli tutaj widzimy, że Fisk został burmistrzem, więc rzeczywiście grubo, a to są zdjęcia oczywiście z serialu Daredevil Born Again. Co tutaj jeszcze mam dla Was? Są planety. Knuckles już niedługo, panie i panowie, już niedługo w kinach. I tutaj jeszcze jest, że tyle, panie i panowie, tyle będzie, jeżeli chodzi o shorty. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, Sebastian. Pozdrawiam z Kanady. Pytanie, które mnie nurtuje, ile filmów oglądasz w tygodniu sam, czy z dziećmi i rodzinką, jak to wygląda? Wiesz co, z dzieciakami mamy taki układ, że my to robimy, to się nazywa Kino Bambino. Z Mają oglądam co piątek filmy, a akurat Maja troszeczkę inne, no starsza jest od Wiktora, więc wybiera inne filmy niż Wiktor. Ostatnio oglądaliśmy chyba już piątek 13, więc jest poważnie, więc mają co piątek, z Wiktorem co sobotę. No z Wiktorem, no to wiadomo, nie będę Ci mówił, że teraz mamy oglądać. Teraz będziemy oglądać, co on teraz wybrał. Aha, Gwiezdne Wojny Lego. To wybrał, więc z Miśkami oglądamy codziennie nie, raz w tygodniu przynajmniej. Filmów ile oglądam? Staram się dużo oglądać, wiesz. W tym tygodniu obejrzałem, jeżeli chodzi o serial, to obejrzałem chyba z 20 odcinków Parszywej Zgrai, X-Men 97, a także jednego projektu, który dla Was przygotowuję na wrzesień, więc a to jest akurat tam, ten projekt ma chyba kilkanaście sezonów, więc trochę mi zajmie to obejrzenie tego. W tym momencie jestem na 6. sezonie. Filmów niewiele widziałem, wiesz, znaczy niewiele, w sensie mówiąc to, mówię o 4 filmach, no bo rzeczywiście był obejrzany, aż nawet sprawdzę na kanał, bo co wjechało. No bo tak, był oczywiście obejrzany Omen początek, czyli ten najnowszy, był obejrzany Godzilla i Kong, Terror w Muzeum Figur Woskowych, no to rzeczywiście się pojawiło i kilka jeszcze rzeczy, które tak naprawdę są moimi pułkownikami, czyli gdzieś tam sobie, wiesz, kupiłem jakiś czas temu gdzieś tam w sklepie charytatywnym i sobie leżą i odświeżam sobie co jakiś czas, więc rzeczywiście tych rzeczy jest dużo i czasami jest tak, że obejrzę w tygodniu na przykład 7 filmów, a czasami jest tak, że nie obejrzę w tygodniu nic, to zależy. Na przykład teraz powiem Ci, Sebastian, walczę z pogodą, to znaczy jest kwiecień i cały czas w Irlandii leje i dzisiaj postanowiłem skoszę trawę w końcu, bo już jest taka wysoka, w połowie znowu zaczęło padać po prostu, ale to wiesz, no, jeżeli ktokolwiek z Was kosił mokrą trawę, to wie, jakie to jest okropieństwo, więc jest to różnie, także to jest różnie, ale dzięki Sebastian za pytanie.
Kto czeka na nowy sok z Żuka? Zwiastun zachęca, kultowy motyw muzyczny, lekko zremiksowany, a Ortegę chyba wszyscy już wszędzie już dają. No oczywiście, że tak, sok z Żuka jak najbardziej będzie oglądany, mam nadzieję. Fajnie się zapowiada. Marcin, naprawdę nie musisz oglądać Mody na sukces, nie zamęczaj się tak. Wiesz co, powiem ci tak, w sumie Lancel, jeżeli w moim życiu obejrzałem ze 3 odcinki Mody na sukces, tak jakby złączyć to wszystko, to by gdzieś tak było tyle, a to było zanim jeszcze wyjechałem do Irlandii, a teraz to nawet nie wiem, czy to jest w tym momencie jeszcze grane. U nas też zima jeszcze, pozdrawiam, no pozdrawiam również, no u nas czekamy, macie niby zrobić ładnie, ma być słoneczko, a jak będzie słoneczko, no to będzie super rzeczywiście. Miejmy nadzieję, panie i panowie. Słuchajcie, teraz mam dla was rzecz, ja to nazwałem roboczo złowione w sieci. Otóż jest to nowy cykl, którym to naprawdę to będą dziwne, przeróżne filmiki, które ja tam gdzieś wynalazłem. Zaczniemy od filmu 3-minutowego Predator Musical. I to są takie właśnie rzeczy, które obejrzałem i one są całkowicie odjechane, one są całkowicie z innej bajki. Niestety nie udało mi się znaleźć wersji z napisami, więc panie i panowie, tylko i wyłącznie Predator Musical jest po angielsku. To wrzucam na koniec, ponieważ możliwe, że to prawda niby mam pozwolenie od kanału, który to robi, opublikował, ale może tak się stać, ponieważ wykorzystali trochę materiałów z filmu z Arnoldem, że studio się będzie pultało, więc jeżeli nagle się okaże, że zaraz po mojej zapowiedzi będzie koniec odcinka, no to drogi widzu wiesz dlaczego, ponieważ studio się upraszało o prawa, o to, żeby zarabiać na tym filmie, więc musiało to się jakoś usunąć. Patrzcie, normalnie. U nas dziś 25+ było, a koszenie mokrej trawy to koszmar, pisze Adalet. Zgadza się, no ale wiesz, dobrze jest, z tyłu mam skoszoną całą trawę i z przodu mam pół trawnika, to wygląda, wiesz, takie pół super elegancko, z pół stadion narodowy i pół po prostu gdzieś tam chaszcze z tyłu za domem, nie tak, że to powiem. Więc słuchajcie, wrzucam teraz wam, ja to akurat mam już tutaj w aplikacji, w Restreamie, więc wrzucam wam i pojawiam się za 3 minuty i dajcie mi znać, co myślicie o tym i piszcie w komentarzu, czy w ogóle wszystko słychać, powinno być rewelacyjnie, więc przedstawiam wam, panie i panowie, złowione w sieci Predator Musical. It's using the trees, watching and waiting, killing us off one by one. The chopper is close, but this thing is too fast. We won't make it, it's pointless to run. Talk, no more games. I don't know what it was. The jungle came alive. Go on. It happened very fast. Not easy to describe, but you must have wounded it. Unless my eyes deceive, when the big man was killed, its blood was on the leaves. If it bleeds, we can kill it. She discovered the key. There is proof we can wound it. So repeat after me. If it bleeds, we can kill it. If it bleeds, we can kill it. Yeah, now take a stand. Here now, take a stand. We can bring down this basket. We can bring down this basket. If we stick to the plan. If it bleeds, we can kill it. Something's out there. If it bleeds, we can kill it. Waiting for us. 2 or 3 men out there at the most. Am I the only one who's awake? I don't believe in goblins and ghosts. Fucking lizard, give me a break. If it bleeds, we can kill it. An expendable asset. Yeah, now take a stand. I woke up, why don't you? So instead of Push complaining, out bullshit's not gonna you should work. give us a hand. I got nothing better to do. I saw it, god damn it, those eyes, they disappeared. It cut down my friend and it ran while I emptied that gun. If it bleeds, we I can saw kill it, it. I saw it, god damn it. Stop shaving, you don't have a beard. That thing will come back, and when it does, I'm gonna have me some fun. If it bleeds, I'm gonna have me some fun. If it bleeds, if it bleeds. if it bleeds, we can kill If it. it bleeds, we can kill it. We can pull out the wind. We can pull out a wind. Set a trap for the monster. Set a trap for the monster. While we still have our skin. While we still have our skin. If it bleeds, we can kill 2 or it. 3 men out there. I believe it can I'm the fall. only one who's awake. When you're feeling downhearted, just remember the call. If it bleeds, we can kill it.
If it bleeds, I can kill it. Now it's all up to me. Mud all over my body, so the bastard can't see. It's a solo campaign now. Get revenge for my men. Hawkins, Mac, and Ramirez. Billy Dillon and Blaine. I to jest rzeczywiście odpowiednia wersja, żeby oglądać Predatora w ten sposób. Także mnóstwo takich rzeczy mamy. Jak chcecie, w opisie jest oczywiście link do tego kanału, możecie tam sobie zobaczyć, mnóstwo jest rzeczy, ale jeżeli Wam się będzie podobało, to przez najbliższe kilkanaście tygodni będziemy uskuteczniali ten cykl i będzie się pojawiało. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać na czacie, czy to jest rzeczywiście fajna sprawa, czy w ogóle jest lipa, bo jest tylko i wyłącznie po angielsku. Ja przez ten klip chciałbym już Predator Prey 2. No widzisz, musimy niestety poczekać. Tak to rzeczywiście z tym wszystkim wygląda, że takie jest życie i musimy i jeszcze raz musimy, panie i panowie. Jutro, jak już mówiłem, wjedzie na kanał Omen, gdzie on jest, gdzie ja go tutaj mam. Gdzie ja mam tego Omena, żeby Wam już pokazać, bo dzisiaj, właściwie wczoraj wjechała Edytka Górniak i bardzo się dobrze, że tak powiem, ogląda. Tak, tu jest, jak widzicie, jest, jak widzicie, a nie pokazałem, jest Omen. Dlaczego Omen? Początek to pozycja obowiązkowa, panie i panowie. Ja mówię, wspierając już mają możliwość obejrzenia tego materiału, więc możecie sobie spokojnie śmigać, oglądać. Za chwilę on będzie również dostępny dla tych, którzy wspierają poprzez Patronite, będzie dostępny na Patronite, a także na naszej prywatnej grupie Skruchowisko VIP, więc będziecie mogli sobie spokojnie go obejrzeć przed taką rzeczą. Trzeba wprowadzać coś nowego na kanał. Oczywiście, że tak, jeżeli to będzie działało, ale to musi być cały czas na początku lub na końcu, bo rzeczywiście, no wiesz, facet powiedział, dobra, nie ma problemu, tylko mnie oznacz i jest git, ale no zobaczymy, czy YouTube nie będzie tego płakał. Słuchajcie, ja na przykład teraz ostatnio dostałem, tak, roszczenie praw autorskich ze starego kanału za film z 2013 roku, który przez 11 lat wisiał, nikomu nie przeszkadzał, tam gdzieś chyba 60 wyświetleń, nagle sobie ktoś przypomniał, o proszę bardzo. No i oczywiście ja jak zawsze się kłócę, bo tak samo przy okazji godzili mi i Konga też się rzeczywiście wytwórnia pulta o zwiastun, a ja mogę, no i rzeczywiście okazuje się, że potem, a nie, jak to było w filmie, a soreczki, no to my przepraszamy, nie mamy co się kłócić i wiadomo jak jest, panie i panowie. Oczywiście w poniedziałek, czyli jutro Omen, we środę wjeżdża Gabinet Figur Woskowych, ale teraz to będą chyba te Antony Hickoxa z lat 80. Wiem, że na niej Lancel bardzo, bardzo czeka. A w piątek, panie i panowie, zobaczymy, co będzie w piątek, bo póki co planowanych są dwie produkcje. Zobaczę, co będzie w piątek, a co będzie w poniedziałek, bo po pierwsze planowany jest Elevator Game, a po drugie Civil War, więc jeden wjedzie w piątek, a drugi wjedzie w poniedziałek. What is the most popular movie in kids at the moment? Olivia Biesiada, Sebastian's daughter. What is the most popular movie in the kids at the moment? Hard to say. Nie wiem, Oliwia, czy mówisz po polsku, ale postaram się po polsku, tata ci najwyżej przetłumaczy. W tym momencie, jeżeli chodzi o filmy dla dzieciaków, no to jest rzeczywiście bardzo dobre. No w tym momencie na Disneyu w Polsce, nie wiem jak w Kanadzie, ale wjechał Wish na Disneyu i to jest dosyć, z tego co widziałem na zwiastunach, nie na zwiastunach, na wykresach, to jest rzeczywiście bardzo popularny film w tym momencie. Jest on najbardziej. Ciężko mówić, bo pomiędzy Polską a Kanadą jest mnóstwo miesięcy, że tak powiem, jeżeli chodzi o premiery pewnych produkcji. Przeważnie to jest 2-3 miesiące, a czasami jest jeszcze więcej, więc Oliwio, różnie. Mój syn na przykład ostatnimi czasy po raz wtóry odkrywał Minionki, bo już widział i ogląda po raz wtóry. Co jeszcze oglądał Psi Patrol, tym bardziej, że ja nie wiem ile ty masz lat, więc nie mogę powiedzieć, czy rzeczywiście polecam tobie produkcję dla 6-latka, czy produkcję dla 13-latki, ale rzeczywiście jest tego jest całe mnóstwo. Choć nie jestem fanem Celtic Days, tylko pierwsze pół uważam za fajne, to przy musicalu Celtic Days jest genialny.
Dziękuję bardzo. 10 lat, no to widzisz, no to musiałbym ci bardziej polecić produkcję gdzieś tam z regionu mojej starszej córki, no ale to musiałbym zapytać jej dokładnie, co jest w tym momencie bardzo popularne, bo to wiem, że to jest taki okres, że ona już czasami z tatą do kina nie chce chodzić. Ale sprawdzę i Oliwia, za tydzień dam ci znać, będziesz wiedziała. Sprawdzę dla ciebie i dla Dominika jak najbardziej, bo Dominik ma 5 lat, więc to już rzeczywiście jest przedział wiekowy mojego syna. A z mojej strony, panie i panowie, to wszystko. Dziękuję bardzo. Było mi niezmiernie miło, że byliście ze mną, że chcieliście posłuchać i widzimy się oczywiście, że tak na żywo.